Spendless. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Wirebiyo mwancho marewe tasene Ndizi TV ne chinga kichendengo kwaregania temanye amangana maya senchira yowenge nigo charagire chinsa ikomi chabono marogoba iritana ne Dorcas kemoma na nigo trachukubwatira nere Petra Mukira oyo okwe kiringa maligine chibicha awekira senchira yobo ikirano ngo kwenyoria nabogo tubwatia wetra senchira yemitandao asensemo ya Facebook awatonyara na Ndizi TV News digital kwa YouTube notorina Ndizi TV News na boigo ase mtandao we website yetu tonyora na www.ndizitv.net. Abantu bananigo basiria amagimabo emambi ya lero ase mu basukano bwepara oyokolekana ase ensemo yo mochobosongo imiye county ya Kisii angeno mubogani ochoma lounge emambi ya lero gosubutukira lero chinsa ikomi chamambi ase oyegati yabo oyo omorundi abwegerori eyo yarusiria oboroso nigo asiria obugima bwaye abo ase abandi bamnyokwa obuche ase chinyagitari mayiga yogotigirwa chingoma chintinde omo sigari negati ya bari basirie amagimabo ase omubosokano oyo kolengana na gose negotebekana nigo egari yo emekane erori igobono ya siria oboroso na gotuma chipigipigi cyagikire ensemo nabo igo kubwaterania abantu barenge ensemo eywe. Togotigara senseme yo mubasokano nigo abantu babere bautia amakweri ase chinsemo cyagiteri embasi maiga yogo igari gosiria oboroso gotuma kugenda engesi nabo igo gotumira ase omote emnego yaseni ase ababera abo batigerwa chingoma chintindi nigo bamnyokiwa woche ase chinyagitari chira ase enseme yo yagiteri eri konyora obogwenya. Abara aonigo ba keire omugavana bwi county ya Kisii Simbara Tibiya ase okogendera gosira chisemi imeye county anena ase okwena chifomu chejibasari ase ba kwanetayo ni chinga kibaringe ase omoyega wa matanga ayamo imeye bunge ya South Mugirango ase wodi ya boikanga ekenyoro kyabo mobiria ase boigo baboreti abarai bande kwena kingango sira abale chisemi na boigo kwena ki amagendero ase chinsemo chonsi meye county ya Kisii. Yonkoro kuirere Bismarck yogesakande anikande onanga okwana lero chisemi yara ningaje chisemi ira abana chisukuru ande abotete nonyembara ibande bonsipi bakirengencho baba ba MCA abo mutumbe abe governor
we focus on education. We invest in education. Njogono mwaroka omobisa ngona lengwe class lakini goete ogosoma ona nje ndo omobisa ali bomet. Onina sogo eta na bogo tumeke leta ya nane koromo girango. Yani nje sina most sigo sawan koromo girango asense education. Lutu ataka goreli bageli otebanga nonyeno mugambi uri county Simbarati. We are very impressed na mangana apasaris ikiagera abana mbaroro bavugato bakungwiki besa lakini wetera basaris those children can change their lives. Gato University as Kisemi. Now we want to appreciate the governor because he is in charge of the bursaries. It's very transparent, and we want those children who benefit, even CDF, even bursaries, to translate their lives. Ekiagera goitera masomo na roka koleta abantu baba ikuo na rago transform abantu nande aseri sangeri. Ensemo yabarai kurase bunge ya South Mugirango ni gobono bamomochire omobunge bwensemeyo Silvana Sosoro oyebo igo oremo chief whip ase ebunge nene meyensi to Kenya ase gotekerania amagendero chinsemo chonse ase bunge yo ya South Mugirango kolengana na barabo ni gobatene ni go osoro aumbirie chinsemo chinde ase goikerania amagendero anene ye chipara ase bono bamoborire kwene kinga inkoikerania amagendero chinsemo chonse ase ogosira chisemi na bayigo korosia chipara elio kwayane kinga okoleire abantu bonsi bebunge yu emeremo yamona seni baga alietane no seni onkorukwa ganonka na muhapi nyamati kokote bingu mwishimi osoro okori ga ikoro sana nyabitona hakuna kitu amefanya. Nanyaro nyamati ngukwa nari ekerubu ata bakungu gwetani oyomo gokore miga eriuria gokomeraga kwagenda kwaremeriuria otageti kore mingokoro ya oremerio ya kore okora komere omanya kogenda aria Marieta Paul Okemwa Makori egento kyomo ali usoro ne chibu wipo ama bagana achaga ga yobo skali itutu anaka nyora kende jonsi go chaga iga toga itebonne gento ko batabine sigabona mote mwishimi usoro amanya abantu baito na barombaga gitito abantu babo taboli iga na barombaga gitito twumire bobe amangala yeti pasa that is the government responsibility. Pero kwa avance CDF toni gote babe kama tavenga CDF there is some other responsibility. Usorone tivu ranga chipara cha rosibu machoga ngumbwali ranga chipara cha rosibu ga ali kwende moino sinange rami ntira be kugaiga bom egento gya kabere igo ramangana ya national cake egento keranta ligo tigotika go kwan enyomba ya itoga iga mwabotabori go sobotabori twatiga ile maega matukamange ebintu ebigo tabyabagu kwagati botabori yatigara bose amabaga yabali mwagacha abali mbakariku mweshimi wose yarakarika akarurende mwinari bakobuana ayanda kanonyotaro akaenda gutuburabo ibuga ndije tigaiga egento kende gya kamera on the same omweshimi wose na kitega ga promise abana barajya inkoligete kwa taramaruba kusaba ile college. Omubunge bwe county ya Kisii omosubati Doris Donya Aburi nigobono abamochiri abaibori ase ogoteikange abana babo abanyarukana kubakwanira kaukwana chinga kyaringe asumoye gabo gosira mwana munyaruka imeye county ya Kirinyaga chinsemo cha Kutus Doris niga aburirie abaibori bonsi kwene kinga ngo ikabare abana babo angena kubakwanira ase obuibe mono ase kiriate nigo abaibori bande bakobwa gukorwa chinkwana baseme kochi ase abana babo egento keirire abana abanyaruka konyora amarito agenkyo ase boigo aboririe abaibori kwene kingamba ligosara omwana omunyaruka. Ukitenda mema Mungu anakuongezea. Kama Gasheria amefikiria wacha tupatie wasichana second chance. Na sisi kama wazazi kuna makosa huwa tunafanya kidogo. Umwambii mtoto wako msichana mambo ya mapenzi,
Mtoto anakuuliza mami nilitoka wapi mpaka saa hii mnamwambia nilikutoa supermarket. Hapo ndio mumeanza kuharibu watoto wasichana. Be free to your children. Watoto wavulana mimi kule Kisii County nawaambia fungia nyoka, fungia nyoka. Na siogopi kusema. Ukifungulia nyoka dadako atakosa kumaliza shule. Mtawaambia wafungie nyoka. Angalia jirani yako mwambie fungia nyoka. Hiyo nyoka ikifungiwa hatutakuwa na teen mothers, Your Excellency. Watoto wanazaa watoto. Kule Kisii tunakeketwa. Mimi nakataa, hata niko na bill kwa bunge kusema mtoto msichana hafai kukeketwa. Tukiwa wazi, tuseme mambo yalivyo, watoto wetu watasoma, watapita, watafanya kazi kama Omokonyi b'umurai wese Rigathi Gachagua nigo atemnatiga tarigo chigotiga mirimo yaye yokorenta amo abamenyi bensemo ya Mount Kenya asikiria tebne yone reganga ineganga yaye yokanekinga abantu bonsi ebegisa ku kya Mount Kenya abachire amo nabo igokora emirimo ase obwamo. Gachagua ningari ngikoya kwana yo chingakikirana ase omunyiga ubogosira abana banyaruka imeya county ya Kirinyaga asate bamna ni gobono arachikwene kinga abantu bonsi bimeyense to ya Kenya bachire amo chingaki bagendete okora emirimo yabo se no murai wense Dr. William Ruto chingaki echiboigo nigo abamochia abantu bari babeire gosabarai bari babeire bakomoroka amarieta bagose bakumoteye ereni gare omo nyagesaku asate bina niga kwana kinga ebisaku byonsi byachire amo asacha keire korwa ase rogongo rwa Mount Kenya. I'm sorry, there's nothing I can do. This region must be united. I am uniting this region behind President William Ruto. I have seen some people coming to lecture us about tribalism. Sisi tulipatia President William Ruto 87%. Wewe kwenu hamukufikishia 20%. Na unakuja hapa kuanza kutuambia mambo ya unity, ati mambo ya tribalism. Why don't you spend your time kwenu to mobilize the 80% behind President William Ruto kuliko kuja kusumbua sisi hapa? And I want to tell people, don't come to the mountain to lecture us about unity and disunity and tribalism. You have no capacity. Wewe kwenu watu hawakuchagua President William Ruto. Na wewe umepewa kiti kubwa. Courtesy of our vote. Sisi ndio tulimpea rais, amekuwa rais. Amekupatia kazi. Wewe umekuja hapa kuanza kutusi sisi na kuita watu ya Mlima Kenya na Rigathi Gachagua wa kabila. Wewe enda kwenu utafute ile kura haikuwa ya William Ruto umuletee. And let me say, let people not underestimate the intelligence of our people. Our people know that unity is strength. And the more you oppose this unity, the more united the people of Mount Kenya become. And sisi tuko hapo. And I want to say, I know my job as principal assistant to the president. Tugo tigana nayo nagosika motwekase ensemo yobochinu nigo omo waziri bobochenu Susan Nakumincha aboriria abakenya gosoa kwerikia ase omoroberio omoye bobochenu oyo manyakaine na Social Health Insurance Fund ose chief ase kerini gomoroberio rachiko chaka gokora emirimo ase egeke keremotwe ase bono aganiria abakenya bonsi kwenekinga berikire ase omoroberio oyo erinde gochikonyora obogwenia ase chinyegita amatukale mote omorobiro yo nigora chiko chakabene omotenyi ogocha gatano na kabere asibono abakenya bono baganiriye gocha kwerikia ase omorobiro yo nakunganya korwa ase omorobiro bwabachenu omokoro oyo manyakaine NHIF. Na katika hii bima mpya pia ukishajiandikisha ukienda level 2 dispensary, level 3 hatutarajii ulipe chochote, itakuwa bure. Lakini ukienda level 4, level 5
tunatarajia tuanze kulipa. Na Wakenya tunasema kulipia bima ya afya, kila mtu atakuwa analipa 2.75% ya income. Totigara sensemeyu yobachinu ni gobona abaraibe kanisa ya Catholic Cross County ya Machakos ni gobona baye mochirie serikali ene kole Maria chinyagitari cyabanyene ime kwana mo bishop we diocese ya Machakos na Manikingo nigo ateruna ni serikali etanya wakana chinyagitari cyabanyene ime yense agwetira somorobiri obwene cha asebono yate atebirumna nigo ogotaka nuko kwagarire obokoreri obwe chinyagitari cyo koirana inse asebono baborire serikali kwene kinga ngosira bare chinyagitari cyabanyene ase okorwa obokonyi bori boganire buno kubakanira NHIF. Na hapo ndipo Mungu anaendelea causes of diseases and the remedies. Wewe tena upige kura uchague mtu ambaye ana shida na kuingize katika shida, alafu uje uniambie tuombe. Sasa naomba tufanye nini? I know some counties where over 50%, even up to this day, the health care is provided by the church. But you still find the government with its policies that do not support these facilities. So we pray. That is our prayer. Our leaders, as you pass your laws and the laws of this country, please let us be reasonable. Tulikuja tukapewa hadithi ya kwamba tunabadilisha NHIF iingie SIF. Na wakaleta mswada bunge, tukaangalia, tukaipiga msasa, tukapitisha. And I want to challenge the government of the day through the Ministry of Health. Hatutaki story za ula balau kama wabunge. We want full accountability of the amount of money Kenyans are paid since you stopped and you decided to divide NHIF. Where is the money? Mwachumuriria aiganongo ikera omweri obwa mangana maya senchera yobwenge korende ayaigamana yanda mange ayutogendete gukwariganiria nigora chukanyora senchera yobwa kale chikoraga ensemo yabono marogoba tora oborigererio byeme Ndizi TV na bobwansu bomugusi eretere ne Dorcas Kemoma na nigoto bwaterana ne Petra Mokeira oyone kinga marigene chibicha awikire asenchera yobwekirano.